«Бурятия сегодня, Бурятия завтра» гэһэн холын хараатай хуралдаан хотын бэеын соёлой тамирай ордондо олоной хабаадалгатайгаар үнгэржэ, дүнгүүдэнь согсологдобо. Энэ хадаа уласай хүгжэлтын шухала 17 шэглэлээр үнгэргэгдэһэн хэдэн холын хараата сессинүүдэй эсэсэй талмай байгаа. Одна из самых приоритетных задач сегодня — это повышение доходов нашего населения, чтобы у людей, ну, просто была зарплата выше, доходы выше были, чтобы люди могли там качество своей жизни улучшать. Безусловно, и внешняя среда, здравоохранение, образование, качество инфраструктуры, дорог, мостов, общественного транспорта, чтобы всё это вместе развивалось. Табан зугааран ороһон дурадхалнууд удаадахи 5 жэлэй арадай программын үндэһэ һуурин болохо. Олзын хэрэг эрхилэгшэд, мэргэжэлтэд, ниитын ажалшад, аймагуудай болон ниислэлэй ажаһуугшад болон бусад. Бүхыдөө 1800-гаад хүн эндэ хабаадаа. Алексей Самбуевич Цыденов өөрынгөө хандалгада ямар Буряад Уласаймнай урда түсэбүүд байнаб, ямар үйлэ хэрэгүүд ерэхэ жэлнүүдтэ байхаб, ямар шэнэ проектнүүд, ямар шэнэ бизнес эндэ бии болохоб, хайшан гэжэ туризм саашаа үргэлжэлүүлхэб, ямар шэнэ компанинууд бии болохоб гэжэ хөөрэжэ үгэһэн байна. 5 жэлэй хугасаада ниитын бүтээлэй сэн бүхыдөө 623 миллиард түхэриг болотор ургаа. Уласай олзо оршо 137 миллиард түхэриг болотор, бюджедэй өөрын олзо оршын хуби 39-һөө 53 хуби болотор дээшэлээ. Ажал гүйдэлгэ гурба дахин дуушалаа, энэнь гурбахад хуби. Дунда зэргын салин 84 мянган түхэриг болотор ургаһан байна. Манай Буряад ороной аймаг бүхэнһөө засаг зургаанууд хуу ерэжэ, энэ өөһэдөө тоосоо хэжэ, энэ ноёд һайднай тоосоо хэжэ байхадань шагнажа, хаража, үнэнхөөрөө хоёр нюдөөрөө иигээд хаража байхада, юун хэгдээб, хүрээтэй байна ха юм даа, гоё харахада, шагнахада. 5 жэлэй туршада уласай экономикада 650 миллиард түхэриг инвестицинүүд хабаадуулагдаа. Мүнөө 683 миллиард түхэригэй 40 түсэл бэелүүлэгдэнэ. 2035 он болотор 1 триллион түхэригтэ үшөө 25 түсэл түсэблэгдэнхэй. Буряад орон үндэһэтэнэй проектнүүдые бэелүүлхэ талаар ударидагша боложо гараа. Нёдондо 16 гаран миллиард түхэриг һомологдоо һэн. 5 жэлэй туршада соёлой оршон байгуулгада 9 гаран миллиард түхэриг һомологдоо. 133 объект баригдаа, һэльбэн шэнэлэгдээ. Александр Цыренов, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ. Хэлэ яряа шагнаһан, түрэл байгаалиингаа һайханиие мэдэрһэн гэхээр. Апрелиин 18-да заншалта болоһон Бүгэдэ ниитын диктант бэшэлгэ бүхы дэлхэй дээрэ үнгэрбэ. Байгша ондо Бүгэдэ ниитын диктант бэшэлгын ниислэлынь Улаан-Үдэ болоо. Эндэ хабаадагшад ород болон буряад хэлэнүүд дээрэ бэшэбэ. Диктант бэшэхэ талмайн нэгэн хадаа Буряадай гүрэнэй ехэ һургуули байгаа. Зомнай яһала эдэбхитэйгээр хабаадаба, ерэхэдээ яһатайл һайндэртэ ерэһэн шэнги. Үбгэд хүгшэд буряад дэгэлнүүдээ үмдэһэн, залуушуулшье, харахадань тэдэ юунэй, нэгэ хабаадагшадай дунда бүри ород яһанай үхибүүд хабаадажа байна. Тиигээд ехэл баясажа байг даа. Тиигээд юун гэжэ хэлэхэб даа, буряад хэлээр эрдэм мэдэсэеэ шалгаха хүсэлтэй зон лэ суглараа гээшэб даа. Хэмжээ ябуулгада элдэб мэргэжэлтэд, һурагшад болон наһанайнгаа амаралтадашье гараһан зон партануудай саана һуужа, эрдэм мэдэсэеэ шалгаха аргатай байба. Би 10-аад жэл диктант бэшээгүйб, һургуулиһаа гараад. Тиихэдэнь нэгэ жаа хүндэшэг байгаа. Яряа, элдэбын дэмы үгэнүүд. Би һуугаад ороод, яагаад бэшэхэгүй юм биб гээд. Тиихэдэнь удаан аялгануудые хаана табихаб, үгы гээд, шагнаһаар, ну, бэшээлди даа. Сэнгэ ямар табихаб гэжэ мэдэнэгүйб, но тэрэ ажалые абнаас даа ошоод. Бүхы орон дотор диктант үшөө 25 хэлэн дээрэ бэшэгдээ. Тэдэнэй дунда татар, башкир, армян, азербайджан, грек, польша болон бусад. Эмхидхэгшэдэй хэлэһээр, жэлһээ жэлдэ диктант бэшэхэ дуратайшуул, түрэл хэлэеэ һайнаар мэдэхэеэ һанаһан зон олошорно гэжэ тэмдэглэлтэй. Александр Цыренов, Даша Шерхунаев, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ.